Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче пулса курчӗ. Унта вӑл вӗрентекенсемпе тата студентсемпе культура ҫулталӑкне пирӗн тӑрӑхра мӗнле ирттерессине сӳтсе яврӗ. Культурӑпа искусствӑсен керменне пырса кӗнӗ хаклӑ хӑнасене савӑнӑҫлӑ юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Кунти студентсен пурнӑҫӗ питӗ ҫутӑ та интереслӗ пулни пӗрре пӑхсах курӑнать. Институтӑн тӗрлӗ факультетӗнче ҫамрӑксене юрлас, ташлас, актер ӑсталӑхӗсене тата ытти вӑрттӑнлӑха вӗрентес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева студентсен чи юратнӑ вырӑнне вӗренӳ театрне кӗртсе кӑтартрӗҫ. Студентсем хӑйсен пултарулӑхӗпе шӑпах ҫак хӑтлӑ залра час-часах паллаштараҫҫӗ. Халь те вӗренекенсем чӑн-чӑн ӑста актерсем пекех пантомима хатӗрлесе хунӑ. Хаклӑ хӑнасем алӑ ҫупмасӑр ларма пултараймарӗҫ. Кашни студент хӑйне евӗрлӗ роль вылять. Ҫамрӑксемшӗн вара роль вылясси пӗр пурнӑҫ пурӑнассипе пӗрех. Виҫҫӗмӗш курсра пӗлӳ пухакан Анна Тукмакова та ыттисенчен кая мар. Вӑл хӑйӗн илемлӗ сассипе тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ҫакӑ вара унӑн пӗрремӗш утӑмсем ҫеҫ. Вӑл малашне те аталанса хӑйӗн ӑсталӑхне туптасшӑн. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче шӑп та лӑп маҫтӑр пулма пур меллӗх те пур. Кунта вӗренме сӗре ҫӑмӑл, пурӑнма та. Мӗншӗн тесен общежити пирӗн ҫумрах, ҫак зданинчех. Ирхине тӑратпӑр та сразу килетпӗр вӗренме. Культурӑпа искусствӑсен институтне питӗ интереслӗ те хӑтлӑ ҫуртра вырнаҫтарнӑ. Кунта пӗр лаптӑкрах вӗренӳ корпусӗ, вӗренӳ театрӗ, районсенчен тата республика тулашӗнчен килнӗ ҫамрӑксем валли пурӑнмалӑх хӑтлӑ общежити те пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗренӳ аудиторийӗсене тата общежитие кӗрсе курчӗ. Студентсен пурнӑҫӗпе тӗплӗн паллашма тӑрӑшрӗ. Юлашкинчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ чи пултаруллисемпе хастаррисене Хисеп грамотисене парсах чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.